Impuruza. Ubwo nari nicaye ku gacaca nganira na ba data b'abagabo bazira ubwoba bakaba intore ingabo y'isonga, bucura umwe cy'umuryo mu cyico intore ihigana ubuhanga akaba intwara umugabo cyane, yarateruye atangira kwivuga abagabo amashyi ngo kaci. Ubwo hakaba intore data wacu akaba intwari ku itabaro, inkotanyi y'umukore idatinya ikotaniro. Atwibutsa ibya bwishya abavandimwe bacu bose ab'amatage yatokoje bakaba abanyamahanga batahunze, ahubwo bazitiriwe iwabo. Ati nkumbuye abasore bazira ubusare babagabo bivuga imyato n'ababyeyi bahiga abandi batubyariye ibyezi inkumi nziza zizira inenge, abo banyamutima barakabyara. Batubyariye Rucogoza akaba intwari mu bagambira umugabo nyawe imfura ikwiye, sinamwibagirwa uwo manzi agahimbaza urugamba igitaramo gihumuje, intwari y'intwaza bigwi wo mwene muhabirahira. Abari aho bati erega intwari ziriho nyinshi uwazivuga bwamukeraho. Genda ugana iwacu mu Bigogo hakaba rugamba umugabo w'umugaruka nyirimihigo. Data ati bana b'iwacu shema ryanjye imboneza mihigo, muntumire kuri za ntore zimwe z'imbere mu ikotaniro muti amambere badukoze mu jisho batwaka abacu babaha abandi, bati iyo bwishya ni mu mahanga bweza na jomba ni mu rugabano, kuva umwe nabo ntimugihuye gusa amaraso si nk'amazi bavandi. Ntumira kuri za mfura iyo nino abaha abasinga bega bakatsa bene mpumuruti mutahe n'abaseye uti ni mwambare duhaguruke kuramba ku bacu bibasiwe n'abo banyazi batagira umutima boga pfusha. Ndatanga impuruza bene wacu aho muri hose yo mu mahanga nti mwibuke ko abandi hahanda kandi iwacu hahora ituze amata n'amavuta bidakama, aho mu mirambi wabo w'inyambo bene mugogwe nimwe mubwirwa. Mwambarira ikotaniro imitana mutanage inkota mutyaze turwane ku bacu badahonyorwa, izo nkora amaraso zitaducuza dukumbura ibyiza byo kuba iwacu, bya bibondo bizira ubwandu n'ababyeyi bazira icyasha, abagore beza ishema ry'iwacu. Hagurukira ikotaniro ukomere ku banyu, eregura urugamba rurakomeye ariko natwe rudusaba gukomera. Fata uwo mwanya ufasha abiwanyu wikwihanganira kumeneka kw'amaraso, aho gabene mututsi badashira bazira kuba mu bo batihaye, abo mu majyepfo mu majyaruguru kumva minembwe Masisi Rucuru n'ahandi. Iwabo wabeza abacu twese twasumbirijwe, nuko mwese duhuje umugambi, intero n'imwe n'amahoro, ubumwe ubutabera n'amajyambere, ushoboye asanga abacu iwacu naho abandi duterane duhuza amajwi duhanike tugaragaza ku gahinda duterwa n'ibyo bisare byo gasandara. Stop killing Tutsi, avoid Tutsophobia in East Democratic Republic of Congo, don't harass Rwandophones in DRC, vive RDC, don't beni Congo, Bagogwe life matter, Banyamulenge life matter, Batutsi in general life matter. Msilazimishe batu ambao wanasema Kinyarwanda ndani ya Kongo Mashariki, mwache tuungane mikono tujenge taifa letu. Dusange kuri Twitter duhuza amajwi bose bamenye ko tutajindiriye ngo bica bacu, muze duhanika amajwi dufatanye kurwana urugamba dukiza abacu. Duterane ingabo mu bitugu dusangiza amahanga ibiba twoye kurebera hato bitaba nk'ibyo muri 1994. Dore za nkora amaraso zageze ni wacu Congo. Twitter ni bonte, nimwibagirwe follow, like, share na retweet bisakare hose, maze izo ndyarya zimenyekane zireke kwihisha mu mpu z'intama ari ibirura. Yari impuruzi haho abacu aho bari hose ku isi yose, abarwanya akarengane n'akamama, abahunze bifuza gutaha ndetse n'abarwanya amaherere yo kubuza umutekano muke no kumeneka kw'amaraso. Yari impuruza ya gataro udatinya itabaro agatera abatahira kwizihirwa ni mwene